bono tikatuansire gaigase chinje moroche bintu bune bia korekere echo ekore muyago nduma etabanya kenyora aba bonse inutari abantu bechinje chicho muri metia matuka mange igege ndonko bate igege ndege tangani bunango chiko service project yende yonsinda tech as a community. I must involve the community. They must be the stakeholders. Nima ete bintu byonse pingo chikokora chinje 70% inu mugwende konte bona abande bagonte baba tebeti echo iyare metu igache gaticho onye ndriba igwete osebale konyora the contractor from the locality or you understand the ground yake utanga atukugepata zile vitu zilifanyika huko igoye kina kinda chikokora abantu baminto nje niba ikange uburaibwa nebo gochikoba people centered kende gyonzinda akore nimbe ginkoboria abantu ngimotagetemba kore nimete chibesa chiri chikocha necha ino chiri chiebango nyuma ndarachitumia onya nechinje mwabeke iri chibesa gete mbwenda nche ne committee yane twakora public participation mwanda ichinje gento tutagete APCD Geoffrey Nyanaro engasi ya Burabu. I'm the incoming MP Burabu constituency. Muna ikirase kinyorogie chinje muma ete last week egento gyakorekanite ase echo eliare kwa kole mugali ntwanyorete bandi anyogete igatuba abantu babiri oyo muna aliokolewa bamnyogete bakamurusi bakamwira nyagetari oyo ndi na rukwamite kera bade meta komurusi bakaragiza chiairire through the county government of Nyamira eke kraktangi atometu igacha kubakonya kero tiare ngonte process yo kubakonya naindi naitwanyorete liro balide lyanyokire asa abantu bali barenge batatu naende likabatu babonsi kero bono lyatemete nabo twatebete kubuna bonsi pye babwente babwatirane tukubali na bakasiria magimabo litangani twacha goteye family pole chi family kiri cyaba murabali bane pole nene nabanya kenyoro pole asogusiria aba murabaini bona se chi family echi at least twatarire the family we have communicated with the committee ekoroberia matangaya they have informed banya bangiro on Thursday ari nyangoge primary so we are in communication kyagala ko family na tebe tugumba cyo reta abantu babere barase committee yeyo na ndibona bunabarai we are trying to reach each family ndoma ete each family kitai kwenyara na ndubunabarai torenga itoko bakonya erinde bachiko abamwabo decent send off